Let's do this dudes Oh inizio io Ma che cazzo Oh che cazzo mi so Vabbè porta avanti via Aia Già cominciamo a male Li rompe un pochino Eh cazzo No vabbè shalla No no buono c'è stata regina qua eh Attento Shalla Gigi Oddio che laggata Ecco fatto Ciupiti Oh cazzo Ma io gli posso mangiare il pedone Che cazzo di senso c'ha sta cosa Vabbè Eh via Che se prega vai Cadiamo nella sua trappola Nooo lo sapevo Nooo non ci credo sono un coglione Non faccio essere così coglione Perché? Eh t'ha inculato Come si fa essere così coglione Perdonami vai Ma innanzitutto Oh no pensaci Nooo ho sbagliato casella No zio ho sbagliato casella No vabbè ho sbagliato a cliccare Però ma dai su Il cavallo è pericoloso Lì può mangiare quel pedone Nooo Freccia comunque Secondo me muove il cavallo suo qua No Che cazzo non vado a farla Ehm Ah Secondo me fa questa mossa Secondo me va qua Bello No porca troia Non ho capito boni Vi dimmi Tu mangi col cavallo Lui ti mangi Quindi prima di tutto promozione direi No occhio Nooo cazzo Cazzo Nooo Merda Cazzo quello che ha visto quello Merda Ha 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 Controlla quale? Questo Questo è sì Vabbè portala avanti dai Mo voglio vedere Voglio vedere Nooo Che è? Vedi ho fatto la stronzata Oddio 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 scoperto Madonna Madonna Che culo Ma non Non hai portavanti questo zi Quali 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 Questo Tanto è proietto dal cavallo qua Vabbè si porta Vabbè si Portala avanti vai Fai bene Fai bene No Merda Perchè non guardo Cazzo Che è? Tu gli puoi mangiare la regina Porca troia Porco tu Non gli puoi mangiare la regina Si e sarà Ma tanto la muove prima Adesso la muove la regina E infatti la muove Ah si la regina sua è mangiata Boom Grande Boom Che cazzo Non ho capito perchè sto a fa' sta cosa Tu Tu Porti avanti sto cazzo di pedone un'altra volta No Ce ne devo uno staz Ok E' promozione E' promozione Bene Plot twist Dai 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 Madonna Finalmente Bene Finalmente Bene Anzi Senti dico Ecco Bravo Ecco Dai Porca troia Buono Porta avanti la regina qua Fidate Eh ma cacola che c'ho l'alfiere inculato io eh Chi cazzo se ne frega dell'alfiere inculato Insomma Oh cazzo No io mangio Oh Plot twist La torre La torre con cosa su Oh Oh Grande Io adesso sai che faccio Porta avanti sta torre cazzo Qua E gli mangio qui E perchè E perchè Non puoi capi quanto cazzo rompe il cazzo quel cavallo Non lo puoi capi proprio Eeeh Che cazzo ne so Difendimi il cavallo Ma che cazzo non volevo fa' quella mozza Non volevo fa' quella mozza Porca troia Ecco L'ho perso No vabbè Ecco Ho sbagliato Ma che cazzo stai affazzo Ho cliccato per sbaglio Che Che pignetta E' molte magna C'hai due C'hai due reggini dai No la torre La torre La torre Siamo ritardati No ma zi siamo ritardati Porca troia Siamo ritardati Noi muovete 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 C'è 15 secondi muovete Ma che cazzo fa' E magna gli eeeh Mettete qua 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 Cazzo qua devo me li mettere Ah è vero Qua si era matto Era matto Si No Eppure scacco Gli la devi mettere Devi mettere questa qua Che è? No è finito Abbiamo perso Quando arrivo qua ci dovrei avere una bella promozione Quindi lui è tutto bravo che lo minacci Lui porta avanti il cavallo Io gli minaccio il pedone No Gli devi mangiare qualche cazzo di cosa Fai quello che vuoi ma magna glielo Gli mangio tutto eh Se sposta la regina Quindi fa un po' Io ho tante mosse da fare Io posso fare tante cose Ok Allora Ha tolto Ha tolto i coglioni di torno Si glielo devi mangiare Cioè Per forza Non posso Gli mangiare la regina Subito Porca puttana A now A now proprio Nooo Bene Lo sai che io posso mangiare pure quel cavallino Ragazzi No no che cazzo non magna tanto Quel cavallino me lo sposta Non ti preoccupa Ma adesso lo sposta quel cavallino E ho pista cosa Certo non puoi mangiare No però Addio Lazzi mi devi aiutare E come cazzo faccio E che cazzo faccio Metti la torre Metti la torre davanti al re Giusto Mi piace come cosa Almeno io io posso mangiare La regina in caso si Questa è una situazione rischiosissima Non c'è più niente Non c'è più niente Non c'è manco possibile Le promozioni Tocca a giocare squadra pesante adesso Poi c'hanno un botto dei minuti loro Adesso Ok Ok Nooo No zii No zii Cazzo questa Questa no però Questa no però Porca troia Questa no merda Eh abbiamo fottuto tutto vedi Ci hanno fottuto la grande Ci hanno fottuto Che che hai risolto? Eh la mangio al cavallo un massimo Ma che hai risolto? Non te la mangerà mai Fiamo uno scambio di regine? No non te lo accetta No zii Gli fanno il matto a noi Panico Oh cazzo zii E' questo Dai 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 Panico Oh shit No zii Lo mangio Va sotto scacco Non te la può mangiare la torre Dai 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 No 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 non quel grande Ok Dai dai non te la può mangiare Mui dò che fa un manto in qualche modo Io lo metto qua la regina? Esatto Sposti la regina alla Ok Merda Oh Che faccio? Magna avanti? Boom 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 Grandi Cazzo E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo Mamma mia E andiamo Boom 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 GG Boom Mamma mia Mamma mia Mamma mia Io ci faccio un video Su sta cosa Ho registrato Porca troia Hey No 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 Pag No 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 No